banta kita kerina, ras syalom ikataken kami man bandu kerina perpulungen, si ikut i bas perpulungen jabu-jabu si ilakoken kita i bas GBKP enda i bas minggu enda. I bas perjumpanta i bas paksa enda, i bas kita ngorati Kata Dibata, sope denga enda si renungken Kata Dibata si jadi bahan perpulungenta, mari radu ras kita lebe kerina mindo gegeh man Tuhan, gelah arah pemabai Kesah Si Badia si ibereken Tuhan man banta, ngasup kita mengerti ras ngasup kita makeken Kata enda i bas kegeluhenta. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man baNdu, o Tuhan. I bas wari enda banci denga kami iatanken Kam lako banci ngikuti perpulungen jabu-jabu kami si ilakoken kami tengah-tengah perpulungen kami. E maka pengarapen kami man baNdu, Bapa, berekenNdu tetap kepentaren ras arah kepentaren e pe ngasup kami makekenca i tengah-tengah kegeluhen kami. E maka pesikap Kam kami kerina, lako banci tambah semangat kami i bas makeken kataNdu i bas kegeluhen kami enda. I bas Kristus Yesus kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amen. Kata Dibata si jadi renungenta i bas berngi enda, mari sibuka Pustaka Si Badianta erpalasken Kitap Perbahanen Rasul-Rasul pasal 19 ayat 23 seh ku bas ayat 29, bagenda Kata Dibata. Paksa si e jadi ka keributen i Epesus erkiteken dalan kegeluhen si ituduhken Tuhan. Lit sekalak tukang pirak gelarna Demetrius. Ibahanina patung-patung rumah pertoton Dewi Artemis i bas pirak nari. Arah usahana enda melala untungna ras kalak si erdahinna. Ipepulungna si erdahinna bage pe kalak si seri pendahinna ras ia, jenari nina man kalak e, "O teman-teman, itehndu maka kebayakenta rehna arah usahanta enda. Genduari banci idahndu dingen ibegindu kai si ibahan Paulus. Ikatakenna maka patung-patung si ibahan manusia labo Dibata. Enggo nterem kalak papak ibahanna, labo saja i Epesus tapi pe menam i belang-belang Propinsi Asia. Si enda tuhu-tuhu bahaya, sebab labo saja perusahanta enda icekuraki kalak, tapi rumah sembah-sembahen Dewi Artemis si mbelin e pe lanai lit ertina. Janah Dewi Artemis si isembah kalak i Asia ras i belang-belang doni enda lanai ipehaga." Megi kata enda ngamuk kalak e, janah alu sora megang kerina ia ngerana nina, "Terpujilah Artemis, dewi si isembah kalak Epesus!" Guntar kuta e ibahanna. Itangkapna Gayus ras Aristarkus. Kalak enda duana i Makedoni nari, janah duana teman Paulus sada dalanen. Isaren kalak si nterem e ia duana ku stadion. Cibarendam katana. Kekelengen ni Tuhan, pengembangen usaha. Temanta i bas minggu enda kembangken usaha si mehuli. Berarti adi lit usaha si mehuli, lit ka nge enda berarti usaha si la mehuli, me bage. Tapi Kata Dibata si jadi renungenta enda tentuna kita berpikir si mehuli, usaha si mehuli. I bas kita ngelakoken sada usaha si mehuli, ya, tentuna kerina kal kita, sada kerinduan kita. Uga maka usahaku e, uga maka arah pendahinku e, reh ulina ke depan, e jadi sada perayaken. Seh maka adi nasinan secara umum mungkin ya, la kabo kerina bage, lit deba jelma e gua maka banci usahana e berkembang pesat, ia tanpa memikirkan perasaan orang lain, tanpa memikirkan usaha kalak si deban. Kutera gia kalak si deban, uga maka usahaku enda banci maju, em jadi sada perayakenna. E makana melala kam kalak menghalalkan segala cara untuk mengembangkan usahanya. Gelah ia pe datna nanam usahana e, la pikirkenna kalak rugi ntah uga, tak jadi masalah. Tapi sebagai kalak Kristen si enggo tek nandangi Dibata, la kal kepeken bage perukurenta iajari Dibata. Kita tentuna i bas dampar kegeluhenta, usahanta, kegeluhen si ilakoken kita, aktivitasta, rutinitasta, harus kepeken kerina enda teridah ulih kiniteken si membungkus kerina kehidupenta. I bas berngi enda, bas wari enda, kekelengen ni Tuhan. Sada hal si perlu enda jadi sada persinget man banta. Gelah sada perenungen ka man banta kita kerina. Kai akapndu si terjadi i Epesus? Lit je sekalak si lit usahana ras teman-temanna kerina. Ia bergerak di bidang tukang pirak, emkapen Demetrius dan kawan-kawan. Demetrius i bas ia ngelakoken dahinna sebagai tukang pirak. Adi ilakokenna alu payo, ermulia kal gelar Tuhan si tuhuna arah pendahinna. Tapi di dalam mengembangken usahana enda terjadi hal si lanai payo teridah i je. Emkapen, i bas ia sebagai pendahinna sebagai tukang pirak senina ras turang, melala kal ilakokenna kuil-kuil, melala erbahan kuil-kuil Dewi Artemis. Janah kuil-kuil enda tentuna banci ibahanna seh maka kalak si ngelakoken penyembahan kepada Dewi Artemis. Semakin wari ertambahna reh buena kalak seh maka i bas sekitar Asia enda pe melala enggo bertebar, melala enggo enda hasil karyana ipake kalak lako enda memuja ntah pe mpermuliaken Dewi Artemis i bas kuil-kuil. E maka dampakna ku bas usaha si ilakoken Demetrius enda berkembang pesat. Seh maka i bas berkembangna usahana enda, lit sada hal kritiken, sada hal si itentang Paulus i bas Epesus enda, emkapen. Kerina patung-patung si ibahan manusia, e labo Dibata. Enda sada hal sumber daripada ketidaknyamanen Demetrius ras teman-temanna i bas ia ngelakoken dahinna. Artina, sada hal si ikekang Paulus, sada hal si perlu diluruskan di Epesus adalah pemahamen kalak Epesus nyembah Dewi Artemis, nyembah ntah pe reh ku kuil-kuil enda ngelakoken mpehaga Dewi Artemis, si kin enda si lanai payo e. Seolah-olah hasil karya manusia erbahan patung-patung e, em si enggo ipehaga kalak Epesus. Enda nina Paulus bukan berarti hasil karya manusia erbahan patung-patung e ijadikenndu e jadi Dibata, tidak. La kepeken e. Tapi tentuna, ibabai Paulus kembali kalak Epesus bahkan sekitar Asia untuk memahami kembali, melakukan hal yang baik kembali, untuk menyembah Allah dengan baik, erkiniteken man Dibata e, sada hal si perlu ipekena. Labo kam enda nembah patung-patung si ibahan manusia, tapi sembahlah Allah itu sendiri. Ngidah pengajaren si ibereken Paulus man perpulungen Epesus i bas paksa enda, tentuna Demetrius merasa terganggu. E maka ikatakenna, enda Paulus enda enggo menghasut kalak Epesus, enggo mereken ajaren si papap. Em si iturikenna man teman-temanna, man si erdahinna, ipepulungna, la akapna lang-lang pepulung kerina si seri profesina ras si erdahinna kerinana. E maka kai jenda ibahanna? Ada sugesti yang dia berikan kepada kalak si ipepulungna ndai. Si pertama lebe ikatakenna, dahndu jago kap ia mensugesti orang, mengingatkan kembali ingatan e, maka dahndu jelma enda pe gampang enda terkontaminasi kiniteken e, adi iperhadapken situasi biasana melala mendulang rejeki je, lit kalak si mengganggu, miskin, berontak bas nari tanpa mengetahui sebab ras musababna, banci saja jelma terjadi keributen ras la siangkan. Cara Demetrius lako banci erbahanca perlawanen nandangi Paulus enda, mis katakenna, "Tehndu, kita sedekah enda melala kal dat kita untungna i bas kita ngelakoken usaha enda. Seh makana keuntungen si idat kita enda arah usahanta enda, tentuna enda, adi akapndu, begindu kai si ilakoken Paulus i bas ajarenna nandangi kalak Epesus, tentu ini mengancam usahanta. Seh maka adi lanai kalak lit nyembah nandangi kuil-kuil Dewi Artemis, tentu usahanta enda tutup." E maka genduari enda me si ilakoken Paulus, enggo berekenna ajaren papak man kalak Epesus enda, bahkan sampai ke Asia. Adi enda si terjadi, berarti usahanta enda tak akan bisa lagi berkembang. E maka si ilakoken Paulus enda i jenda emkapen enggo terjadi penghinaan nandangi Dewi Artemis. Berarti Dewi Artemis enda lanai ipehaga. Megi berita si bagenda me rupana teman-teman Demetrius ras si reda ndai terbakar semangatna. Ih, bagenda kel kap kami enggo sedapna sedekah enda, hasilna pe enggo bagenda. Enda adina bagenda ka kari ban Paulus enda tutup usaha kami enda, lanai kap payo, emosi terbakar. I bas emosi terbakar ndai, i jenda ia ngelakoken perlawanen. Sarenna teman Paulus Gayus ras Aristarkus ndai, seh maka enda emosi ndai enggo meledak-ledak tanpa mempersoalkan kai kari dampakna, ilakokenna enda kerina. Em emosi sesaat ndai. Kekelengen ni Tuhan, i bas paksa enda, tentuna sada perenungen man banta. Kai si ilakoken Paulus adalah satu hal yang benar untuk melurusken kegeluhen kiniteken. Paulus tidak mempermasalahken bahwa tukang pirak e salah i bas ia erbahan pirak, lang. Tapi i bas ia erbahan kuil-kuil Dewi Artemis enda ndai, tentuna mbabai kalak papak i bas usahana ndai. Enda me si perlu ilurusken Paulus. E maka siidah sada perenungen ka tole man banta, si ilakoken Demetrius untuk mpepulung rekan-rekan sekerjana ngelakoken perlawanen nandangi Paulus. Intina kal jenda labo untuk erkiteken cinta kal ia nandangi Dewi Artemis e, labo. Tapi karena dia terlalu cinta terhadap usahanya, seh makana enda seolah-olah dia mengangkat kembali Dewi Artemis si kin i bas paksa enda sangat populer isembah kalak. Padahal dasarna kal labo e, tapi keegoisan pribadi, keinginan pribadina dibungkus dengan seolah-olah terganggu kinitekenna nandangi Dewi Artemis. Jadi arah kata enda, senina-senina ras turang, ibabai kita, kembangkenlah usaha si mehuli, mengembangken usaha si mehuli i bas kegeluhenta sebagai perpulungen ni Tuhan. Uga kita ngembangken usaha si mehuli enda, ibabai kita arah kata enda, tentuna la payo pengelakoken kita bagi Demetrius enda ndai. Kita pe megati banci saja terjebak oleh situasi yang ada. Oleh ambisi pribadita, tempa-tempa agama e sibungkus, e siban penutupna. Kai si ilakoken kita untuk nehken sura-suranta? Padahal di balik itu, labo gelar Dibata si terpuji. Bahkan curnaken gelar Dibata. E maka i bas berngi enda, i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabuta, usaha-usaha si lit i bas kerina kegeluhenta, me tek nge kita selaku anak-anak Dibata. Besar kecilnya usaha kita, dari apa yang kita peroleh, mbelin kal je Dibata berperan serta. Ulih pencarinta pe Dibata kang enda erbahanca banci sinikmati. E maka ibabai kita arah kata enda, ula erkite-kiteken mempertahanken usaha si lit i bas kita e, la sipehaga Dibata. Bahkan kita enda sama-sama enda berusaha, sama-sama mengembangken usaha, kita ka enda si curna-curnan. Uga gelah nimpet usahana sada, uga gelah aku saja enda keke, mungkin banci saja ngerasuki pemikirenta rikutken si terjadi i bas kegeluhenta enda. Tapi kita sebagai orang-orang percaya kepada Tuhan, stop! Jika lit peluang si bage rupana, kalak si erkiniteken man Tuhan tidak memfasilitasi dirinya untuk dibawa arus oleh situasi si bage rupana. Adi lit usaha temanta saja mundur, kita pe berusaha uga maka banci ia maju. Labo kita ngenca ateta maju, tapi teman-temanta e kerinana. Seri pe, sama-sama seri pe pendahinta, tapi rejekita kerina enggo lit masing-masing sukat-sukatna bereken Tuhan. E maka arah kita mengembangken usaha e pe, tentu teridah ka nge enda perukuren si baik teridah i je. Ula sempat i bas kegeluhenta kita mengecilken kalak si deban untuk membuat kita menjadi hebat. La payo bage. E maka arah usaha si lit bas kita kerinana uga maka banci berkembang alu mehuli, la banci lang, terlebih i bas tahun 2020 enda. Si nen i bas masa si genduari enda. Kai nge enda usaha si mehuli si harus silakoken? Enda banci mungkin untuk menjawab penungkunen i bas diskusinta, ya. Adi si nen enda, turiken penampat Dibata i bas pendahinndu, melala kal harus situriken. Penampat Dibata i bas pendahinta enda enggo cukup pelin-pelin melala kal sialoken. Si peduaken ikatakenna kai nge sibahan guna mengembangken pendahinta pe usahanta. Harus kita mau membaca pasaran, apa yang dibutuhkan oleh pasar, sesuai dengan situasi si genduari. Pedagang-pedagang online enggo melala genduari. E maka i bas pedagang online enda la banci lang kita si ngembangken usahanta enda pe, kualitasna enda tetap harus terjamin. Ibaratna contoh ikataken kami senina ras turang. Ibarat kalak lit nukur barangta. Kalak tek ibaratna misalna, "Oh, enda barang nande si anu, enda barang bapa si anu," la pe gargari ku teruh enggo yakin aku enda kualitasna pasti baik. Sebab enggo terjamin dari awal. Ula ka kita ngembangken usaha, misalna usaha erbinagalah contoh ningku. Awalna e enggo lit pelangganta nterem, enggo tek enggo idah kalak, kualitasna mejile. Dungna bas tengah dalin kualitas si mejile dari awal ndai bene. La terpertahanken kita kualitasna, berarti kita tidak siap untuk bersaing. Tapi untuk mengembangken usaha si mehuli, kualitas tetap terjaga, harus kita bisa membaca kebutuhan pasar, seh maka kita la ketadingen i bas usahanta e, bisa berkembang rikutken kai si terjadi. Bage ka pe i bas kai pe pendahinta kerina, swasta kan, pemerintah enda mengembangken pendahinta e, berlomba-lomba kalak genduari untuk memberikan yang terbaik, sebab persaingenta semakin tinggi. E maka i bas paksa enda marilah kita kerina, i ja pe kita ringan, i bas kita mengembangken usaha, perayakenta selalu yang terbaik. I bas kita ngelakoken si terbaik e, hadir Tuhan lako banci ngelayasi usahanta enda, gelah erguna man kalak si ngaloken usahanta e, bage pe i bas kita si ngembangken usaha e, terpuji gelar Tuhan i bas pendahinta kerina. Enda sebagai renungen, sada bagin Kata Dibata si banci embarken kami man banta kerina. I ja kurang lebihna mari sama-sama kita menyempurnakenca, lako banci sikembangken i bas kegeluhenta kerina. Terpuji gelar Tuhan i bas usahanta kerina ras kegeluhenta. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kami enggo dung ngorati KataNdu i bas berngi enda. Bahan maka KataNdu e nambahi semangat kami untuk mengembangken usaha kami semakin baik, semakin terjaga, semakin terjamin i bas kerina kegeluhen kami. Pasu-pasuNdu usaha kami ras kegeluhen kami adep-adepenNdu. I bas Kristus kami ertoto. Amin. Bujur enda me sebagai sada hal guna banci ngembari perukurenta i bas kita ngorati Kata Dibata i bas minggu enda. Shalom.